Архонкӕйы скъолайы ахуыргӕнӕг Николай Скрипец гыццылӕй нырмӕ цӕстӕй нӕ уыны, фӕлӕ йын уый къуылымпыйы хос нӕ уыд. Райста уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ ныр кӕстӕртӕн у зондамонӕг ӕмӕ рухстауӕг, ссис ахуыргӕнӕг. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ никӕмӕй цауддӕр сты. Сӕ къухы ӕфтынц стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Йӕхӕдӕг та раджы сси Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы номы аккаг. Хӕдзарӕй скъоламӕ фӕндаг Николай Скрипец фыццаг къахдзӕфӕй дӕр базоны. Уӕвгӕ 37 азы ӕрвылбон ацы фӕндагыл цӕуы ӕмӕ йын дзы кӕд алцыдӕр зонгӕ у, уӕддӕр ӕй йӕ уарзон скъоладзаутӕ иунӕгӕй нӕ рауадзынц, суанг ӕй йӕ хӕдзармӕ бахӕццӕ кӕнынц. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ Николай Скрипец канд хорз ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма диссаджы ныхасӕмбал. Уый та скъоладзаутӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы. 37 азмӕ Николай Скрипецӕн скъола ссис йӕ дыккаг хӕдзар, зӕрдӕйы йӕ бауарзта, ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕвзаргӕ ӕмбӕрста зын кӕй у, уый. Фӕлӕ равзӕрст дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта, фидарӕй йӕ уырны, равзӕрст цардвӕндаг раст у. Закончил Северо-Осетинский государственный университет, исторический факультет. Фӕдӕн нӕ республикӕйы паддзахадон университеты историкон факультет. Ӕрбацыдтӕн ацы скъоламӕ ахуыргӕнӕгӕй. Кӕддӕриддӕр мӕ уырныдта, мӕ зонындзинӕдтӕ мын скъоладзаутӕн ӕнӕвгъауӕй раттын кӕй бантысдзӕн, уый. Ацы предметӕй сын ӕмбӕлгӕ ахуырад кӕй ратдзынӕн. Уӕд уый мӕнӕн дӕр уыдзӕн ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ ӕз алцӕуыл дӕр биноныгӕй кусын уарзын. Мӕ фӕллой адӕмӕн хъуамӕ пайда хӕсса. Николай Скрипец скъоладзауты цалдӕр фӕлтӕрӕн уарзон ахуыргӕнӕг сси. Историйы ахуыргӕнӕгӕн йӕ алы урок дӕр цымыдисаг вӕййы. Уӕлдайдӕр та историон цаутыл дзурын куы райдайы, уӕд раст цыма иууылдӕр уыцы рӕстӕгмӕ афтынц, скъоладзаутӕм афтӕ фӕкӕсы. Суанг ма цавӕрдӕр темӕтыл се хсӕн ныхасӕй быцӕу дӕр бацайдагъ вӕййы. Ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнӕджы тынг зондджын ӕмӕ куырыхон адӕймагыл нымайынц. Сӕхи хсӕн ӕй хонынц цӕугӕ энциклопеди, уымӕн ӕмӕ алы фарстайӕн дӕр дзуапп зоны. Уӕлдай тынгдӕр та скъоладзауты зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕхсӕнадзонынады уроктӕ. На самом деле Николай Владимирович очень хороший учитель. На уроках он очень хорошо объясняет тему, и когда Николай Владимирович объясняет новую тему, всем классом слушаем очень внимательно, чтобы запомнить. Мы постоянно спорим с ним на разные темы, на политические. И когда он рассказывает нам что-то, это бывает очень интересно. Он все знает. Мы когда что-нибудь у него спрашиваем, он знает ответы на все вопросы абсолютно из истории, не только. С ним очень интересно бывает беседовать на разные темы. Также он интересуется футболом, да, об этом мы тоже с ним разговариваем. Он очень справедливый человек, очень добрый и спокойный. Николай Скрипец скъоладзауты цалдӕр фӕлтӕрӕн уарзон ахуыргӕнӕг сси. Историйы ахуыргӕнӕгӕн йӕ алы урок дӕр цымыдисаг вӕййы. Уӕлдайдӕр историон цаутыл дзурын куы райдайы, уӕд раст цыма иууылдӕр уыцы рӕстӕгмӕ афтынц скъоладзаутӕм афтӕ фӕкӕсы. Суанг ма цавӕрдӕр темӕйыл се хсӕн ныхасӕй быцӕу бацайдагъ вӕййы. Ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнӕджы тынг зондджын ӕмӕ куырыхон адӕймагыл нымайынц. Сӕхи хсӕн ӕй хонынц цӕугӕ энциклопеди, уымӕн ӕмӕ алы фарстайӕн дӕр зоны дзуапп. Уӕлдай тынгдӕр та скъоладзауты зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕхсӕнадзонынады уроктӕ. Но он настолько такой вот энергичный. Хъаруджын ӕмӕ кусаг у, йӕ предмет тынг уарзы ӕмӕ йӕ зонгӕ дӕр иттӕг хорз кӕны. Уыдтӕн йӕ урочыты дӕр, вӕййынц тынг цымыдисаг. Уыимӕ ма скъоладзауты хсӕн ӕппынӕдзух темӕтыл зонадон быцӕутӕ дӕр рауайы. Сывӕллӕтты хуымӕтӕг хӕдзармӕ куыстӕй нӕ бафӕрсы, фӕлӕ сын сӕ хъуыдытӕм лӕмбынӕг байхъусы, ахуыр сӕ кӕны хъуыды кӕнын, историон цаутӕм раст цӕстӕй кӕсын. Уроктӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уымӕн ӕвдисӕн сӕ цӕстыты цӕхӕр. Йӕ фӕлтӕрддзинадӕн ӕвдисӕн сты йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Йе скъоладзаутӕ истори ӕмӕ ӕхсӕнадзонынадӕй алыхуызон олимпиадӕтӕ ӕмӕ конкурсты иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдысты уӕлахиздзаутӕ. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном кӕмӕн радтой, уый скъоладзаутӕ ӕнӕмӕнг уыдзысты тыхджынты ӕхсӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.